Martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami natoktong mangaramu tingulunami. Urupi jala pargugui mahami Tuhan di bagasa tordimi dinalaho manangihon atam nabadiyai. Amin. Horas madihita sude. Huria nahi naholongan ni Tuhata turpuk jamita partangiangat dihita di tikion ima natar surat di buku sada Samuel bidudua mamuka sian ayat sada sahatu ayat 10. Tapai hutihu ma di rohata songonom ma didok. Dungi martangiang ma sihanna nin nama. Marolopolo marohaku mida Jahoba. Tibuldo taduku di bagasa Jahoba. Nahirtap situtudo pamangaku dopak akamusuku. Ubahen nalas rohaku di pangurupiomi. Dangadong nabadia tudoson Jahoba. Aidangadong dukon niho. Jaladangadong partanobatoan dukon ni debataku. Unang sayda dati hamu manenganengahon hagijangon. Unang ruar hata jukat siapa mangamuna. Ai Jahoba do debata napuna aka parbinotoan. Jala ibana dumasing aka pabahenan. Marponggola dosior ni ulubalang. Jala marhohos hato garod do aka naung madate. Aka nalobian nasay laon, lao do macari si panganon. Jala aka naraparhian marlangge-langge, pola tubuan anak pitu naholhian, jala merus boti si torop anak kian. Jahoba do namamunu doho napamonguluhon, ibana patuaton tuban watoru, dohot panakokon muse. Jahoba do nama bahen pogos, doho nama bahen mamora. Ibana do paijurhon, laos ibana patibulhon muse. Ibana pahehehon sian orbuk, halak natarjepol hian. Jala dipatibul na pogosi, sian gabbo, laho pahudulhon, tulabung ni akana sangap. Jala diturpukon habangsa hamuliaut tunasida. Ai Jahoba do napuna aka ojahan ni tanoon. Jala dipaojak di atas na hasianganon. Say na ramotan na do pakni aka naniasianna. Alai say paredepon na do di bagasak kaholomon. Yanggo aka parjahati. Ai dada binahin ni hagogo osadiri marhuaso bawa. Say na tuduk do bahenon ni Jahoba. Halak na mangalo ibana. Makuling ronggurna di banua gijang di atas nasida. Jahoba manguhum akka ujung ni tano osogot. Jala lehonon na hamuliaut turajana. Jala patibulon na sogot. Taduk ni Mesiasna. Ima saha. Huria na hinaholongan ni Tuhata. Ia turpuk jamitata di partangiangata di tikion. Ima napatorakon. Tangiang dohot ede puji-pujian. Napi nasahat ni sihanna tu debata. Molo tapamanat di bidusada na dijolo ni turpukon. Torangdo di pabua disi. Bohado sa sitongna parngoluon ni sihanna. Saonari. Upatorang majolo saotik, ahado namasa di parngoluon ni sihanna, nagwoi gabi tiruan di ngulutta. Ia sihanna, ima sada ina nahol, bahasa Indonesiana mandul, nasoboi tubuan anak. Jala maribang do ibana tu si penina. Ala jumolo do si penina tubuan anak, sian sihanna, jok-jok do disungguli si penina hina magonai laho mabain haci ni rohani sihanna. Totu
sada kebahagiaan nama cai balga situ tudo di sada ina moloboi ibana tubuhan anak. Alai ala somasai di ngolu ni sihana sai jok do disungguli ibang nai hina magonai. Molo sian sudut hajol maon ra tabahin sada penilaian tu sihanna hinorhon ni nama sai buido sihanna mengalami sada tekanan nama cai balga situ tu di ngoluna. Alai songon natabereng marhite turpuk jamitatta sadarion justru sebalik naro namasa. Lam jot disungguli ibang nai hina magonai alai lam marsihoho do ibana tu debata ariad dohok borngin pasahaton parukilon nai. Jala dia lusi debatado tangiang ni si Hanna marhite si Samuel. Ido ubahen na dipuji ibana debata songon na dipatorang diturpuk jamitatta sadarion. Huria na hinaholongan ni Tuhatta, tusude parupuan manang tusude akaina molo dipatu para sada surpe namadok dia do tumagon maribang unang mabalu. Olo dora gumodang mamilit tumagom mabalu. Siani boy tatarik sada kesimpulan daudo pe uborat parukilon ni ina na maribang apalagi molo say jot disungguli ibang na hamagon. Alai nang pesongoni tusude jolmado masa ngolu na maribang. Maribang na nidok na dison dang dibereng sian sudut parrumah tanggaon. Boy ma didok dohot tanah asing, hidup kita ini dipenuhi dengan persaingan. Jala saliling mangulu hita di portibion, dang boy hita menghindar sian ngolu na bersaing. Bersaing do hita lahu mengadopi hamajuon ni zamanon. Bersaing do hita lahu mengadopi tantangan ni zaman yang semakin berat. Bersaing do nang akka parsiajar, akka parsikola, bohama asa terampil, manang asa terpakai ibana di ngoluna. Jala molo lebba manang galedo hita mengadupi akka nama sai, hita maanon nagabe korban. Saunari nagabe suku-sukun, ahado natapatupa, ima nagabe sinjatata, lahu mengadupi akka nama sai seluhutna. Asabui hita toktong marlas ni roha di ngolutta. Songon na ni odolhon ni topik minggutta nama dok. Manahan rodi ujung ido na paluona. Asabui hita manahar rodi ujung jala di palua de batango lutta ahama narikot tapatupa di pardalanan ni ngolutaw. Huria na inaholongan ni Tuhatta segala macam cara nunga di patupajol masaonari asal maboy ibana mangolu. Marsibunua pe di ulama asal maboy ibana mangan. Songon na jot tapara tetehon taida di kabar berita media sosial dohot lan akka na asing. Boy sajo do memang jolma mangulahoni. Boy ala bayaran nama cai tibbo. Mungkin ala naung terancam ibana tong mangan. Sude akka nama sana jot tabereng. Sude akka nama sa na jot tabege nunga malanggar tu akka patik ni debata. Danak naposo dohot remaja gudang naung gabe korban. Jala akka nama saon dang tertutup kemungkinan
boy masa nang tungolu ni halak Kristen akan naporsea di debata. Jala olo do muse gumodang siak kalak Kristen na gabe korban. Alani ima huria na hinaholongan ni Tuhata marhite turpuk jamitatta di tikion dipaingot jala disungguli do hita asa songo sihan na hita di ngolu taon na makaringgason ngolu partangiangon. Olah tangiang do senjata na paling ampuh yang kita miliki laho menghadapi tantangan ni zamanon. Jala nagabe ciri khas ni halak Kristen ima ngolu partangiangon. Halak Kristen na sitong ima halak Kristen na mangolu di bagasan tangiang. Sonari nagabe suku-sukun. Adong dope dihita ciri hasi songon sada berita ilustrasi berita na mardonga poda namang barhon taringo tungolu partangiangon ni halak Kristen. Di sadetiki borhak ma robongan di naposobulung laho patupahon rit-rit. Alai ala naung menempuh jalan naung macai dau jala gajang perdalanani ditahi nasida ma naing jolo marsipanganon nian nasida dungipe asa dilanjut tomuse perdalanani. Di sepanjang perjalanan saya dilului nasida ma rumah makan na agak murama ni bayaran na ala robongan do nasida. Jala molobui halak Kristen manian napuna rumah makan ni. Alani i memang beruntuk kia donasida di perdalanani. Kebetulan adong ma rumah makan Jupang nasida na manuraton songonon. Khusus tu halak Kristen diskon 50%. Las marohan nasida majaha tulisani. Alai ragu do anggo ketua ni rombongani. Ujungna gabe dipatak kasih nama napuna restorani. Dusukuni nama. Inang, ay tohodo tulisan na jijoloni restoranon ditulis sodisi tusude halak Kristen diskon 50%. Dia lusina puna sa restoran ima. Toho, ay halak Kristen dohorohamu ninna. Dia lusi ketua rombongan ima. Ido inak. Disukum mamuse. Jadi berlaku do diskon si 50% nih. Tusude jenis makanan. Tusude jenis makanan berlaku do. Inna. Ujungna lasiam ma rohana sida. Mangam mana sa rombongan ni. Jala dinikmati masude akasi panganon na tabui. Alai dung sidu na sida mangan. Ijo ketua rombongan ima napuna sa restoran ni laho mangetong sude akka naung ni pangan nasida. Alai dong dipasahat nota ni si panganon nasida di luar perkiraan jala macai arga situ tu. Tarsonggok jala longang ma ketua ni rombongan ni. Macai arga si gararonon. Ujungna gabi didokoni bana mamuse. Se arga si gararon namioni nang. Alehamu do naking madok. Diskon 50% sudah jenis makanan. Berarti pangototo itu hamu inang. Alana si gararon namion harga. Berarti bayar full. Manang penuh do hami. Maka inang. Di nasi noratom munaon. Alai nange ma dialusi na punasa restoran ni. Di dokma. Molo tutu do hamu halak Kristen. Wah sadang arong nakik kamu namartangiang adorang somangan. Berarti nang tutu hamu halak Kristen. Alani i ala somartangiak kamu naking adorang somangan. Nang merlaku tu hamu diskon si 50%. Mabegei gabe terpukul ma perasaan nasida nasa rombongane.
memang tuturo mungkira alani malena di pardalanan ujungna gabe lupa nasida martangi. Uria na hinaholongan ni Tuhatta ima sada gobaran ni ngolu ni halak Kristen na jot masa di partikian sino aingon. Iko nakwata do nunga lamorube ngolu partangiangoni sian hadiriota. Alani disungguli turpuk jamita sadarioddo hita. Asa taharinggas soma ngolu nasai toktong marsi hohot pasahato diri tu debata marhite-hite tangiangta sigano pari sigano piki jala tangiang ido sinjata dihita asa manahak kita rodi ujung diragam ni akka tantangan nang persoalan ni ngolu saleleng di pardalanan ni ngolu tau. Amin. Martangiang mahita. Tuhan mau liate madiho, disungguli jala di paingotodo hami, marhite hatam nabadiai, asa huhangolu kami, ngolu partangiangoni, dihadirion nami, songon na porsea, songon sitadaho, di adopammu nabadiai. Asi maroham dihami Tuhan, todimima na toktong manungguli jala mangurupi hami. Amin.